Kuv tus me nyuam ntxhais no tab tom ci nqaij na lawm na. Nws hu Paj Zoo no, phim nws lub npe kawg nws txawj ua ub ua no na. Me nyuam ntxhais, koj txawj ua fawm kauv thiab puas yog? Nws txawj ua fawm kauv thiab kab yob thiab. Nws txawj ua nqaij ci thiab. Seb nws tab tom ci cov kab cws no na. Tab tom nphoo ub nphoo no tag nrho. Ntxim qab kawg. Hnub no cua loj loj heev, neb tseem tsis tau ci puas yog? Tseem tsis tau, hais nrov nrov. Ntsia tim no me ntxhais, ntsia tim no thiaj pom koj lub fej zoo zoo. Nws ci cov, nws ua cov nqaij no na. Nws twb ua tau ib taig tom no lawm. Cov no yog nws ua na. Nws tus niam laus ua cov nqaij nyuj, nws ua cov kab cws no. Tag kis thaum twg nws cua yau zog nws mam ci na. No nws ua ib qho, nws ua cov nqaij nyuj no txhawb nws txiv lub zog, nws txiv yuav mus phais qhov muag no puas yog? Ho yuav txog lub npawv dem thiab, ho yuav txog nws txiv lub npawv dem thiab. Lab uas tab laj auv dawm ub no los kaw tag thiab, vim muaj muaj kab mob thiab muaj lawv pheej tsoo tsoo tsev thiab ces lawv muab kaw tag ces tsis tau auv dawm khoom noj na. Ces nws thiaj xav tias nws txiv yuav pais hlais, yuav pais tev qhov muag, ces nws yuav ua cov no ua ntej thaum nws txiv yuav mus no na. Me ntxhais, koj ua puas tau tas? Nws cov khoom twb yuav tag, neb cov khoom yuav tas neb yuav ua cas? Neb pais, neb mam li rov qab ua ntxiv los. Neb tsuag kua txob ntxiv, seb neb puas sab, neb sab ces ci cov nqaij qaib nraud no tas ces neb mam li ua tau. Ntsia seb nws tab tom ua li cas tus me nyuam ntxhais no. Hnub no tos tus me nyuam ntxhais no nws ua nws tsis looj hnab looj tes los yog peb cov hnab looj tes tas na, hnub ib peb mus nrhiav pem taj laj na has, muaj cov looj tes no, tab sis tsis yog cov ua noj ua haus na, ces thiaj li tsis tau hnab los looj tes lawm. Tiag tiag mas yuav tsum siv hnab looj tes ua na. Koj ua tas mam nphoo ub nphoo no puas yog? Ua tas no ces mam nphoo cov no rau, cov no tas. Tshuav ib fwj nyob saud thiab. Ub, kuv ua poob na. Poob es thiaj tsis tau nphoo. Cov no, cov no kom qab qab rau tso na. Twb nphoo ib co puag ta thaum thiab, rov qab nphoo dua. Koj tus niam laus tseem mus dab tsi lawm? Nws mus ua mov tod puas yog? Tag kis na, nej yuav pom nkawd ci cov no ntxim qab heev na. Ho no nkawd tsis tau ci li, vim rau qhov tias cua sab nraum zoov no mas loj heev na, cua nraum no, cua nraum tej no mas loj heev na. Seb tsob ntoo nram no rawv niab niab xwb, cua loj heev es tsis tau ci na. Yog no cua loj loj nraum zoov na, xa kuv tsob tshuaj nram no mas rawv zom zaws xwb yom. Puag ta peb mus sab nraum zoov los cua loj loj ces peb thiaj li tsis ci nqaij na. Yog no ces ntshe yuav ua npaj rau tag kis tso. Tus me nyuam ntxhais no nkawd ob viv ncaus ua na. Hnub no kuv tsis khoom ces nkawd ua nkawd. Nkawd twb las laib cov nqaij qab qab lawm ces nkawd los txhoov cov kua txob los, txiv pus luj los, nceb los. Hnub no ces nkawd mam li los ua cov no na. Me nyuam ntxhais, hais no soj, hais lus tias, hais lus seb koj ua dab tsi os. Koj chob kab cw os. Ua no. Bye. Ok, sib ntsib dua na. Tus me nyuam ntxhais no mas nws ua ib hnub los ib hnub nws tsis hnov sab li na, nws nquag nquag ua noj ua haus na. Tag kis nws yuav muab cov nqaij no ci na. Tag kis nws ci no ces nws rov qab thaij rau nej sawv daws saib dua lawm. Cua hlob hlob li os hnub no.